Já, komið sælir ágjötu áhorfendur og áheyrendur. Þetta fyrsti þátturinn að sýnin sonum Egils í beinni útsendingu á sunnudegi klukkan 12:40. Þátturinn þannig að við byrjum á vettvangi dagsins, síðan kemur svona það sem að ég vil kalla daginn og veginn, það að Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður samtaka leigjenda, flyttur pistil og svo ætlum við bræður eitthvað að tala saman, ég og Gunnar Smári, en svo endum við á því frétta viðtali við Pál Gunnar Pálsson, forstjóra samkynningseftirlitsins, en Já, við erum stjórnendur bræðunir, ég, Sigurður Magnús og Gunnar Smári Egilssynir. Það sem heiti þáttur þetta, sínir Egils. En á vettvangi dagsins, Dagbjörg Hákonardóttir, alþingismaður, Helgi Seljan og Þóra Kristín Áskilsdóttir. Við erum öll velkomin. Takk. Ef að byrja að bjóða þetta, óskar ég til hamingju með þingmannssætið. Já, takk fyrir það. Þetta svolítið, bara svolítið brátað en ég bara klarparat, eins og ég segi. Full tillökunar? Já. Mm. Já, já. Þetta er alveg eitthvað sem bara þarna liggur bara mitt hjarta og ég bara mjög svona full eftirvendingar ég að fara í þetta haust og tekla það sem þarf að tekla. Já, tölum betur pólitíkinu eftir. En þetta hans að svo aðtyklisvert að hún að fara inn á þing, Dagbjört, þriðja sæti. Á undaninni var hann Jóhann Páll sem við munum að það var mánuður sem hann leið frá því að var ljóst að hann yrði á þingi eða ekki þegar það var að vera endur telja í Borgarnesi menn ekki þessu Svo sannarlega Það er þannig að Dagbjartur er að detta er inneiginlega hluti að því langa máli Á, Borgarnesmálun Ég var sko mikill þáttakandi í sko þingmanna hringeikjunni og þetta var auðvitað bara umurlegt mál í alla staði að einhvern veginn ég nú sjálf tekið sko mjög virkan þátti að skipuleika kostningar gegn störmin fyrir Reykjavíkuborg og verið þær í hverfiskjástjónum og í hérna svona bara öllu þeir skipulega sem fylgir því að halda öllum kostningar og já, þetta var bara átakanlegt sko burtsið frá því hvernig ég stóð þessu öllu saman mitt sæti sko Þetta er skrítið kerfi, það er í svona meiri hluta að vera þetta svona eðlilegt kerfi en svo í lokin er eitthvað svona grín óappadrætti og happadrætti sem er sett í gang Jóhann Þorvarðarsson sem er fjármálaverkfræðingur, hann reiknaði þetta út og byrti á efni hjá mér á miðjunni að þetta veri 0,0006% líkur á að þetta hafi farið eins og að fór hann í lokin. Þannig að hann efa staldgjölu að þetta sé rétt niður það. Já, ég bara veri til að sjá það útrykninga, ég hlýta þau að segja að mér. En þetta er alltaf rétt niðurstaða bara að það er svo mikil tilvélan að lögmál í þessu að það getur bara ef einn maður verður veikur og kýsa ekki að vopna fyrir því að þá getur eitthvað þingmaður dottið út á vestfjörðum. Sko ég held að Jóhann Páll hafi nú verið alveg háréttum maður og háréttum stað en ég tek undir það að mér fannst þetta borganism að mjög skrítið og þessi niðurstaða miða við það sem allt sem lá fyrir af því sem hafi farið úrskeiðis en það er dæmigert fyrir þessi svona séríslensku hneykslismál að það er allir búinir að gleyma sér í dag. Já. Nú mann enginn hvað þetta snerist að... Við munum allt. Já, en við erum... Það er alltaf bara allir búin að gleyma þessu vegna þess að þetta var gert að engu, minni, þú veist, það voru hérna, laða fram einhverjar kærur og farið áfram á þeirri fórsendu að þarna þau verið einhver lögbrot og menn einhvern veginn bara þessi gæi hérna sem að teljarinn hérna sem er líka dómari að hérna, hann bara einhvern veginn neitaði að taka þátt Já, hann neitaði bara einhvern veginn að taka þátt og hérna, vildi bara ekkit nefndi ekkit að standa í þessu lögreglunum og svo bara einhvern veginn hætti hún þannig að auðvitað lætur fólk bara eins og þetta hafi ekki verið neitt. Þingmenn fóru, hvað, trísvar eitthvað fyrst til að endur telja og Já, ég meina, það var fullt af fólki, ég meina, kosturum við þetta hefur sjátt verið það að menn myndi alltaf í netti að það var hótel í Borgarnesi og veitingastaður líka. Herðu, en, hérna, Helgi, ég ætla, hérna, tölum maður, núna, förum maður þessu í skipafjölinn. Þetta er, sko, náttúrulega, afar stórt mál og glæpsamlegt að, hérna, í langa tíma. En svo er þið, hérna, eins og til þess fyrirtækin eins og Innes og Ölgerðin og IKEA, þeir eru svona aðtuga, sko, með, hérna, að fara í málsókn, sko, til að reyna að fá tilbaka að þetta sem var sinnlaði. Já, ég meina fleiri fyrirtæki sem hefur betra að gera það. En það eru við sem enn borgum við döndból. Já, sjálfsögðu. Já, sjálfsögðu. En það er náttúrulega sem er athyglisvert við þetta mál, er að þetta er svona þriðja, svona ef ekki segja stóra samráðsmálið
ef við svona lítum framhjá Bíkó húsasmiðunni sem að var svona mál sem að Bíkó húsasmiðan og Úlfurinn, ég veit ekki hvort mennmöðun eftir því sem var svona, það snýrist timburinnflutninga og svona flutninga því sem er kallað rátimbur sem er aftur líka eitthvað sem snertir okkur varandi húsbyggingar og eitthvað, það var risastórt samráðsmál og þar fjallu endanum dómar yfir sko held ég 4-5 manns sem að fengu meir og minna skilorð. Það var risastórt samráðsmál en þetta er svona stóra samráðsmálið á svona markaði sem kemur upp eftir olíusamráði og græmyndisamráði. Mm. Þar svona getum við sagt að menn hafi haft að minnsta kosti svona að mörguleiti eitthvað svona smá afsakanir fyrir því hvernig þeir höguðu sér vegna þess að það var allt í einu bara búið að ákveða það að það væri til eitthvað sem hét, og bara ákveða það á Íslandi væri til eitthvað sem hét frjálsmarkaður og einhverjum tímabili eftir 90 og þar alvegandi fóru áttu þessi menn allt í einu að fara eftir einhverjum svona siðum reglum í viðskiptum sem að þeir höfðu bara ekki dalið stuffið og var ekkit gert ráð fyrir þeir gerðu og síðan allt í einu kemur bara einhver að lesa tölvupóstana þeirra og þá kemur ljós að þetta er náttúrulega ekkit þetta markaður frekar en ég veit ekki hvað. Þannig að það var svona kannski við getum, það var svona eitthvað nýja brum getum haft þannig. En þetta hins vegar er þannig að þarna sjáum við líka í gegnum þetta mál þannig er verið að brjóta samkeppnislög mjög eindreið allan hennan tíma það er verið að leggja, setja plön og það er svona alls konar þetta, hérna, svona furðulegt í kringu það en á meðan sjáum við líka að það eru starfsmenn inn í þessum fyrirtækjum innan hús lögfræðingur hjá Eimskip og fleiri sem eru að stanslaust með þessa menn á námskeiðum það hvað er megi og hvað er megi ekki gera samkvæmt samkeppnislögum og ætlum þess að benda þeim á það því að nú var eitthvað svona rifrildum það hvort að einhverju menn væru vinir eða hvort þeir væru ekki vinir eða eitthvað sem að skiptir mig anskotan einhver máli þú veist, og svo skiptir okkur einhver máli og endanum er að það sem skiptir máli er bara hvort að þeir séu nægilega litlir óvinir til þess að þeir láti hagsmunni sína ná saman og geti þar alvegandi hérna, haldið áfram að kreista verðlagið eins og þeir hafa gert. En þarna eru semst lögfræðingar og það er stanslaust að segja við þá, ekki gera þetta, ekki gera þetta. Þú veist, samskiptin á milli ykkar eiga að vera þannig að það má ekki falla minnsti grunur á þeir séu, þeir bara helst að sleppa því að hitta þessa menn, sko. En á meðan er verið að halda saman golfmót og það verið að gera alls konar, sem er svona sjálfu sér aukaðri ef ekki væri fyrir það sem að síðan gerist og hefur verið að koma í ljós og er, og ég hvet alla til að reyna hérna, lesa þessa skýrslu, því að hún er alveg læsileg, sem að er líka að vissuleiti svona nýlunda og hefur verið að lagast svona íslenska stjórnsýslu að það er hérna að þetta er skrifa fyrir fólk og hérna þannig að þetta er læsilegt og þetta er að mörguleiti alveg reyfarakent. Það er alls konar hlutir að inni sem á eftir að fjallum sem að verður forunilegt að gera þú veist á næstu vikum veist, alls konar smáu hlutir bara eins og svona einhver svona ljótur rasismi og svona sem kemur hérna fram og aðalmálið er þetta, það verið að, hérna, það var basically á einhverjum viðkvæmasta tímapunkti í Íslands, bara í lýðveldisögunni, hérna eftir hrun, ákváðu þessir tveir hópar að halda upp í verðlagi á Íslandi og mjólka Íslands samfélag. Og það, bara, það verður ekki tjá því komist að það sé niðurstaðan. Smári, þú ert búin að kynna þetta líka? Já, við höfum verið með samtöl hérna við Rauðaborðið. Og svo höfum við byrt fréttir að þessu en svo Helgi lýsir þessu og þá er svo mikla fréttir í þessu að við verum vikur að byrta úr þessu því það er eiginlega ekki hægt að byrta sko eina frétt um þetta því að það er svo mörg svona atrið inn í þessu en hérna ég tala hérna á eftir við hann Pál Gunnar hans að því hún nefndir gremmitismálið og olíumálið, hann er á því að þetta sé staðista málið, þetta sem er núna sko. Og þannig að mér hefur komið óvart sko af hverju þetta er ekki bara aðal fréttamálið dag eftir dag en mér sýnist að viðum á þessu og heimindin eru á þessu en áhugi annara fjölmiðla er búið að lítið á þessu máli sko. Og stjórnmálin finnst mér líka þau var skil algjörlega auðu við tölum hérna við fólk úr verkalýðshreyfingunum og neytendasamtökunum hagfræðing og fleira og þeir segja allir sko að þetta er bara risa mál í sambandi við lífskjör á Íslandi, bæði það verið að okra okkur en svo líka er þetta þannig að það er verið að sko hækka verðlag sem hefur áhrif á bara allt í samfélaginu þannig að nálinn og þar já, og einhvern tíma spurði ég eitthvað að því hvort það var bara Gylfi Magnússon eða eitthvað, hvort það væri ekki, þetta ekki var að vera svona bara sara á Íslandi sem að væri að vinna í þessum málum, að það væri það mikið meini í samfélaginu, fákjöfnin, að við ættum bara að vera með sko fókus á það sko næstu tvö árin, að bara gera allt sem að mögulegt er til þess að stoppa þetta. En er hægt að reikna út til dæmis hvaða áhrif þetta hafði á matvæluverð á þessu tímabili?
Það er að gera mjög svona gáfulega áætlunum. Það er ekkert að rekna hvað þú tapaðir. Það er svona eins og lögin eru núna. Þá getur þú ekki farið í mál, muni getur með olíumálið. Þá fannst eitt sem að hafði geimt sko alla kvittalina sínar. Hann gat farið í mál og held að hann fikk 15 skall. En skaðin sem olíufélagin demdu á sko allan almenning skipti miljörðum og það var aldrei bætt. En ég myndi vilja vita það, ekki til þess að fara í mál heldur, mér þetta er mjög forvitnilegt innlegg að það er þið gert bara sérstök skýrsla þessa keðjverkun, þannig að almenningur svona átti sig á hvaða áhrif þetta hefur á lífskjör og það færi, máli fari svona nær almenningi sem samsæri, svo vil ég bara vita svona bara svona persónulegum og kvikindilegum ástæðum var ól með öklabandi þegar hann skipulega þetta samsæri. Má líka alveg nefna það, þú veist, leiðinni hefur verið að rósa yfirvöldum og eftirlitunum verið þetta, það er tvennt sem að í raun og veru almenningi kemur við umfram annað varandi þessa skýrslu og það er þetta svona Þóranefnir, hver voru áhrifin á okkur allan almenninga, því svona í prinsipinu jú eru þetta ekkert gott að þessi verið að svindla á því mönnum sem flytja inn kók eða Pepsi en hérna þegar að áhrifin af því eru farin að sko smittast út í ekki bara verðlagið á kóki og Pepsi heldur líka bara því hvernig lífskjörin og hérna lánin okkar eru og allt þetta, þá er það eitthvað sem við þurfum að vita og þess vegna þurfum að fá að vita meir tölur sem eru yfirleitt hreinsaðar út úr þessum skýrslum, en svo er það líka þetta nöfnin á þeim sem að koma við sögu eru líka ekki birt í skýrslunni heldur bara starfsheitin þeirra sem að ég, þú veist sem eru þetta bara galið því að veist, þetta gerir ekkit annað en að kalla fram veist, fjölmiðlar og aðrir þurfa að fara að leggja í rosa vinnu við að finna út hverjir hann er að og maður er að dæmdu til að gera mistöka því að þetta er nógu óljós sko. Ég er búin að vera að settur í það að finna út úr þessu og þetta er ótrúlega höfverkur að greiða út úr þessu hverju hvað og af hverju í ósköpunum skildum við ekki fá að vita hverju hvað og þarna ég líka velti fyrir mér sko endar þetta bara hér með þessari sagt nei sko það er það sem mann alltaf er líka athyglisvert við þetta núna er að því að við vorum að fjallum það núna fyrir helgina að náttúrulega einn af þeim sem er svona lýst sem lykilmanni og arkitekt í þessu sem er Pálmar Óli Magnússon sem er núna forstjóri Daga hann sem þetta er líka stjórnarformaður Lífeyrissjóðsins Birtu hann er búinn að vera með réttarstöðu grunas jafn lengi og hann hefur verið í stjórn Birtu Lífeyrissjóðs. Það voru flutt að fréttir af því að það hefur fjóri menn fengið réttarstöðu grunas hjá héraðssaksóknara. Það virðist ekki hafa haft nein áhrif á það að Samtök atvinnulífsins töldu hann vera rétta manninn til að sitja inn í þessum lífeyrissjóði og til þess að gegna stjórnarformennsku sem hann er búin að gera nú tvisvar á þeim tíma. Til þess að lífeyrissjóðin geta stutt áframhaldandi samráðs á Ég veit ekki hver ástæðan er, en það er líka eitt sem er athyglisvert við þetta, því maður hefur heyrt það líka innan úr stéttafélögunum að þar er til dæmis verðist fjármála eftirlitið og svona þeir eru verið að meta hæfi manna til að setja í lífeyrissjóðum sem ég held að við séum öll sammál að sé eðlilegt að sé gert, að þá verðist svona, það verðist ekki gilda alveg sama Jón eða séra Jón, þar lendi sko, þannig er einhvern veginn virðist, að minnst okkur, menn hafa mjög stert á tilfinningunni að þeirra koma fullt frá atvinnulífinu þá sé fjármála eftirlitið einhvern veginn svona meira svona frekar kærulausara með það að þá ganga þér út frá því sem vísu að það séu menn sem kunni einhvern veginn betur að fara með peninga fyrir aðra og þar sem myndi guðunum sem að eru þetta svolítið sérstætt en enga síður þá hlýtur maður að velta fyrir sér sko hvernig í ósköpunum er hægt að meta og af hverju er ekki búið að gera meira mál úr þessu áður að maðurinn sem búin að setja þann inn í allan tíma samhliða því sem er verið að rannsaka þetta. En sko, það nú þannig að til dæmis sjálfstæðarflokkurinn vill veikja samkeppniseftirlitið Dagbjörn, þú ert að fara að setja þetta inn á þing og það er eitt að því sem er bara í stefni yfirlýsingu sjálfstæðarflokksins. Ég ætlaði að mynda að segja það og koma inn á það sko, bara fyrir að fyrsta tíminn sem þetta mál hefur fengið að lifa bara í kerfinu, hann hleypur núna á þeirra máltug og við sjáum auðvitað það að veiking eftirlitsstofnana hefur farið fram mjög markvissum hætti í mörg ár og svona grófasta dæmið eru þetta bara sko sameining skatta yfirvalda ríkis skattrannsóknar stjóri er allt í einu orðin bara einhver deild hjá skattinum sko við erum röksum kona sem var í skattrannsókn er allt í einu bara ekki Já, einmitt og það varð að losna við hana Já, ég segi bara, mig grunar að það séu nokkur
embættið þarna næsta dagskrá án þess að ég sé fara að vera með einhverra fullyrðingar þarna. Það kemur ekki óvart og en Bryndís er enda starfandi hjá skattinum. Hún er bara í staðinn fyrir að vera skattrannsóknarstjóri er hún bara orðin deildarstjóri í skattinum sem er líka með tollinn og allt þetta. En hún var nú óþægileg fyrir Bjarna þegar það var boðið þarna til kaups upplýsingar skattsvik. Já en það alveg rétt sem Dagbjörn að segja að þetta sko ég held að þetta sé og menn ekki ennþá búna einhvern veginn og það fór ótrúlega lítil umræða Þetta í stjórnarsáttmálunum, það er í að endurskipuleggja skatta eftirlitið, nei, held að samkynis eftirlitið, með því að sameinaða öðrum stofnunum og sjálfstæðisflokkur er búin að samþykja það á að sameinaða Neytendastofu. Já, ég meina, sjáuðu bara fyrir ykkur bara, þetta er svo grímulust og bara þetta er svo óafsakanlegt í lýðræðissamfélagi og í fákeppnissamfélagi séu samkeppniseftirlitið og bara sem er kjölfestu stofnun bara í því að viðhalda hérna heilbrigðu markaðslífi veikt og ég meina það er eitthvað sem við munum ekki láta gerast annars að í okkur heyrist Það er ekki líka bara veikt það er náttúrulega líka að við tala niður og ráðust á það af samtökum iðnaðarins, samtökum atvinnulífsins og sjáu þið eitt núna til dæmis það núna kemur þessi úrskurður frá samkeppniseftirlitinu hann er ekki bara þú veist, getum að sagt vel rökstuttur heldur er hann líka hann er byggður á játningu annars málsæðalans og það eru þetta svolítið aðtilsast núna að heyra í innflytjendum sem að eru nefndir þarna og þá er ég að tala ekki bara að tala innflytningsaðila, fólk sem flytur eitthvað inn en hérna og við mættum þetta að heyra miklu oftar í innflytjendur þarna erum við með þeirna ólöglegu innflytjendur en þá fáum við allt inn að sjá fáum við að heyra það líka að aðilinn, þá Eimskip sem að samti, þá komu nýjir eigendur að Eimskip sem að ætluðu einhvern veginn að nota svona sitt MO sem var það að fara bara kraft í mál við samkeppnis eftir lítið og að drepa niður rannsóknuna, það tókst ekki þannig að þá er þeir sjá þeir einhvern veginn að þeir þurfa að semja, borga 1,5 miljardi sagt, en senda svo þau skilabóð til markaðins og sinna kunna að þeir hafi raun og verið bara verið að gera þetta vegna þess að þeir hafi verið að losna við hælbítin þannig í samkeppniseftirliti og það hafi raun og verið bara verið miklu ódýrara fyrir þá og þar alveg þeir að kunna að þeir bara borguðu og myndu losna undan núna eru þetta komið ljós að auðvitað var þetta ekki þannig þeir voru að játa á sig brot sem alltaf er síðan líst þarna í þessari skýrslu þannig ég held líka að kunnandi þeirra hljóti að velta fyrir sér sko býtu, hvað voru það að segja við okkur? Já, en kunnandi komast ekki þetta Það er náttúrulega stóra máli því, þannig er við það eru allir kunnar allstaðar á Íslandi þannig sko. En þannig er það að aðstaðan skiptir svo miklu máli, sko hafnar aðstaðan og kranar og allt þetta sem þarf og það er bara upptekið. Já, en þú getur ekki verið full við bóga sem kaupmann, nema bara þangað til þú verður aftur svangur, sko. Þá ferðu bara aftur til hans, skilur, því það er engin annar. Nei. Þetta var satt við hafnar aðstöðuna, þá er það þannig að stjórnvöld hérna styðja fákeppnisfyrirtækin, en ekki samkeppnina. Ef stjórnvöld myndu styðja samkeppnina, myndu skilja eftir sko pláss eða gera skipafélögunum skilt eins og samkynis eftir þetta leggur til í þessum tilhengum sínum. Sundahöfn er bara risastór samráðsvöldur. Já, sko. Og það er að því að sko stjórnvöld er að styðja samráðsfyrirtækin. Já. Má ég skoði neina? Hvað hérna er Júving, hérna, Kanada? Hérna Örving. Þeir fengu sko möguleika á sem sagt hafnasvæði fyrir innan samskip og þar er bara grjótarður botn Og það vissu þeir alveg þegar það voru útlitaðin. Það var ekkit hægt að dýfka þannig að þessi skip kæmust þangað. Þetta er allt svona. Það er eitthvað finnasta samtal sem ég átt var þegar skýslan, olíu skýslan kom út, þá var ég að vinna á DFAF og þá náði ég einhvern veginn sambandi við einn af þessum Örving mönnum til að fá viðbröð hans við þessu. Og ég átti við hann svona 20 mínútna spjall þar sem að hann bara sagði mér bara, þú veist, hérna, ég skil ekki hvernig þið þetta er samfélag fungerar ég bara aldrei lent í öðru eins hvergi þetta var Jóðr sko já, þetta voru með olíu öllu vanur þetta er old money olíu furstar sem bara einhvern veginn sem blöskraði svo skjóttin að maður þáttu að sko sanginsettir þið hvernig það er veikt að það var búið til 2005 með því að það þurfti að losna við einhvern Georg Ólafsson sem hafði einmitt stýrt sko olíusamráðinu má ætla það að svona verðlagseftirlitið það hétt samkeppnisráð og samkeppnisstofnun ábúti samkeppniseftirlit þá voru 22 starfsmenn núna eru 24 í samkeppniseftirlitinu bestu tveir á tímabilinu hérna sýnist mér að viðskipta hagkerfi hafi sko sexfaldast á sko föstu verðlagi þannig ættu raunverulega að vera þá eitthvað 140 sko til að standa í þessu
Það er svona þumalputa regla að samkynsa eftirlit þetta hafa 40% af aflinu sínu í sjálfstæðar rannsóknir. Hérna hefur hérna tekist með því að sko hérna með þrákelkni forstjórans og þessar stofnunar að halda 10% af aflinu í það sem eru þá 2,4 starfsmenn. Og það er ástæðan fyrir þetta tók kannski svona langa tíma fyrir utan að hinni voru að senka þessu. En þú veist þannig að í staðin fyrir að vera með tvo, ef þetta væri svona eins og í öðru löndum, þar sem að samkynsa eftir þetta væri kannski með 100 starfsmenn, þá voru 40 í því að ákvað herrið nú skoðu við tryggingamarkaðin, núna skoðu við dagvörumarkaðin og eitthvað svo leis, við erum með tvo. Herðu, en þetta er mikið mál. En við erum að vita hverju spáið þið það, hvað endar þetta fyrir þessa höfuðbura? Með skilorspunnu dómum. Já, þið haldið að gera það. Ja, þetta enda með viðtalið þá eins og eina, muni getið þeirra Einar Benediktsson í Ólís stóð fyrir framan hérna hérastum Reykjavíkur og sagði nú er loksins búið að leiðrétta þetta mál fullnaða sigur að því þá hafði einhverjum parti af Ólíusamráðsmálunum verið vísa frá sem þetta veist, var svona dæmigert svona íslenskt svona þvaður fyrir dómstólunum en hafði ekkit með niðurstöðun að gera. En kannski fáum við viðtalinn á Kvíabryggju eins og var tekið við Ólaf Ólafsson og fleiri út af Altanímálunum þar sem að var að tala að þeir væru að fullu við að starfa hafði verið að passa sig á því að leggjast ekki bara liggja í sófanum og horfa á klám hérna, eins og fangar gera heldur voru þeir bara í vinnu, mættu snemma mótnana og þá getum að séð að horta á þetta viðtal þá Já, komið þetta kvíabryggjur sem sem. Jú, kvíabryggjur. Já, já, já. Með öklapatið. Þetta er álögun. Hver gæti staðið fyrir þessar skýrslu sem ég var að tala um? Hver, hvernig? Stéttafélagin eru byrjuð, ég veit að það eru, hérna, það er búið að vera að setja saman hóp og það er alltaf kannski svolítið dæmigert að það sé stéttafélagin að taka upp, það er pjör sjálfum sér, setja saman hóp af sérfræðingum til þess að meta þetta. Má ég spyrja Dagbjörtu það því að við erum öll hérna blaðamenn hérna og á ritstjórnum er það þannig að tala allir í einu og svona. Þannig að... Líka hérna ekki það. Líka hérna. Já, hérna er svolítið þannig. Dagbjörn, hvert er hlutur stjórnmálana í þessu? Ég meina allir sem hafa allist upp á Íslandi vita það er bara einhver gerfi samkynum hérna og það vera okra á okkur bara daginn út og daginn inn. Er þetta eitt af megin verkefnum stjórnmálana að reyna að laga þetta og sporna við þessu? Ég meina, ef ekki stjórnmálana þá hverra? Ég meina þau semja laun í landinu, ég meina auðvitað erum við að sjá. Það var ekki að frumkvæða íslenskra stjórnvalda sem hér voru sett samkeppnislög, þetta er innflutt vara, ekki með skipi er þetta, en hérna, jú, sjálfsögðu er þetta bara stóra verkefni, við munum verðum að dæma bara ríkistjórnina verkum sínum í þessu máli eins og öðru og verðum að fylgjast bara grant með því og það er stjórnarandstöðunar að vera á tánum. Ég veit að það er búið að það komi fram beðnum að kalla ráðherra á fund held ég efna þessu viðskiptanefndar. Mér finnst þetta bara svo stórt, mér finnst þetta bara kalla hring saman, bara bú. Það er aldrei gert. Það er á þriðjudaginn. En til þess að ræða þetta, sko. Já, einmitt. Ég meina, já, ég ætla ekki að vera minnir yfirlýsingar hérna á þessu tímapunktum þá hvernig þetta með fara maður hefur svona sína grumsendir en nú er bara allir í bátana. Hefðu, alþingi og efnasmálin sem eru bara í kalda kóliðina, bara það er óða verðbólga mikið meir heldur en öðru löndum vextirnir upp úr öllu valdi og Bjarni segir að við höfum aldrei haft það eins gott. Já, svo kemur það, svo er bara alveg þversögn, sko, efnahagsmála ráðherrann sem er allt niður sig í þessu máli að það er, hér er allt í kalda koli að er, sko, ótt í fólki og verslunin segir líka þetta séu svo gasalega ótir matvæli hér með að við annars það er heim. Jó, best að lifa hér. Já, hver reiknað það aftur? Það var hann Finnur Finnur í Finnur var hann áður, Finnur Árnason það var hlutfallslega matarkarfan var hlutfallslega þarna ekki dýrust eða meðal þeirra dýrustu það er af því að inn í þeim samanburði eru sko lönd þar sem að fólk á sko varla til nýs og skeiðar þarna í Austur-Evrópu gömlu og um leið og við erum að skoða okkur í samhengi við þarna lönd sem að eru hafa efnaðskerfi eins og okkar eða sem sagt við rík lönd að þá er náttúrulega erum við á toppnum með normönnum og Sviss Við rættum þetta að sérna rauðaborðið og þá var fólk á því að þetta var bæði náttúrulega
bara reytti við þessum ummælum og þá svo gaus upp fólki, svo geta þær ekki eins og sko selt manni óskemmt græmmeti og kom alveg gaus upp sko langvarandi kergja Íslendinga gagnvart kaupmannabenda sem að geta ekki eins og selt manni lauk sko. Skammust. Þetta er hérna, efnarsmálið þetta er náttúrulega alveg ótrúlega erfitt mál. Fyrir fólk að horfa upp á bara lánin hækka, afborganin hækka, innistæðu brennu upp og Já, ég meina þetta Hvað segir þingmann um þessu? Já, ég meina, við þurfum þetta bara að adressa þetta vandamál bara í okkar bara menningu, sko. Það er eins og það kannski vitið oft stoltið tabu að tala um peninga hérna og maður þekki það bara svona mín, ég sko, tæplega færtug og það er alltaf þetta sama tabu með það kvarta undir því hvaða matakánum stjætti er og það er einhvern veginn svona stimpill á því að þú hafir einhvern veginn ekki tök á lífinu. Það er svona, og þetta er eitthvað bara menningverkefni sem við þurfum að fara í saman bara sem þjóð og ég held að þetta sé aðeins að breytast sko. Að þú sérst ekki að afhjúpa þess að einhvern veginn ónýtjung þó þú hafir bara skoðun á því hvernig einhvern veginn bara kerfið er borið upp af millistjættinni og fólk sem má bara virkilega erum með að ná endum saman þáttur að vera bara með fín laun vegna óðaverðbólgu, hára ábrókun og húsnæði og bara matakörfu sem bara út úr kortinu og svo það alls konar náttúrulega bara skattar og gjöld sem eru þetta bara verið að konstantlega hækka á þess að sópa og skorið niður eitthvað öðrum við sjáum 10 miljardar bara lækkun og bankaskatti 2018-2022 á meðan það er ekki hérna barnabætur, það eru ekki bara það er engin markvissar aðgerði sem eru til þess fannar að létta lífi fyrir bara venjulegt fólk í þessu landi sem er bara mjög stór hópur. Það er flestir bara venjulegt fólk, svo eru þetta bara ólíkarkar, langa mig að segja, sem eru einhvern veginn bara ekki að spila sömu deild og hérna bara því miður, það er mjög sorglegt. Já, Bjarni sagði einn daginn sko, að hann hefði vannmetið tekju ríkisjós á árinu 130-140 miljarda þannig að nákvæmnin er nú ekki mikil hann þetta er kannski gatt sé þetta eitthvað fyrir, ég veit ekki en þetta er komið út af því að það er bara aukinn verðbólga svo erum bara 9% þá bara flæðir inn einhver fróða inn í ríkisjós sko, sem hann er að kynna okkur sem efnaðspatta sem er undarlegt. Já, hæli sér af. En þetta er hérna, ég held að þetta sé eitthvað erfiðasta máli núna. Það er það að ef við náum ekki tökum efnarsmálum. Hvað, Helgi? Já, ég meina, eftir sem áður Bjarni ánað með hérna, frumjöfnuðin sinn. Kýnt nýð persóna allt í náttúrulega. Já, þetta er... Ég skil það. Nei, ég skal bara líka viðkynna það, ég skil það ekki og hérna... Það eru, tekur ekki öll áður og ferð að borga vextina. Akkurat. Og vextinir eru að hækka mikið vegna þess að skuldina raukast. Já, svo sem sagt, en ég held líka að þetta sé spurningum og það kemur þetta, þú veist, það er alls konar... auðvitað líka hérna þessi bótakerfi og allt þetta húsnæðisbótakerfið, vaxtabæturnar sem að, hérna, eru engar orðið og þessi furðulega leið sem hefur verið farin með að niðurgreiða húsnæði fyrir fólk sem að áhelst bara dýrt og húsnæði og nóga peningum. Þetta þessi landtaka sem verið mikið gagnvart framtíðinni með hennar séreignarsparnað og allt þetta sem að er náttúrulega svívirðilega aðgerð í alla staði ef við pælum í og ég meina og verður og virðist vera eitthvað sem að menn ætla sér að halda bara í. Þú veist, framsóknarmenn svona leiðu menn fór að átta sig á því að þetta væri kannski ekkit sangjandasta leiðin til þess að dreifa skattfé að þá svona og þá var þetta búið í gangi, ég veit ekki hvað mörg ára, þá allt í einu svona var nú innvegar á þeirra en eitthvað fann að tala um það ykkur viðtali við okkur nýlega að það væri nú kannski, það væri nú gengi nú kannski ekki til lengdar. En ég held að það verður gaman að sjá hvernig semst það allir dæmis. En mér langar að sjá í fjárlaga frumvarpinu hvernig þarna, hvað er alltaf að gera til að mæta stöðu þessa fólk sem er að kikna undan lánum núna. Og vegna þess að það er náttúrulega ekki hægt að leifa því að taka út sérregnarsparnaðin tvisvar sko. Já, ég mun hækka gjöld og áfengi og tóbak, er það ekki? Nei, ég hef ekki heyrt neitt það að þeir ætla þarna, hækka vaxtabætur og barnabætur og þetta sem þarf að... Þeir eru bara beinlega sem móti því.
Já, það er þannig. Og þeir vilja frekar fara þessa leið, menn að sér eignar sparnað sem að... Nei, menn að Bjarni er búin að bóða sko blóðuga niðurskurð í þessu fjarlægafrumvarpi, þannig að það verður kemur vendarlega til með að býta mjög harkalega nema menn ætla ráðast í skattahækkanir og það hef ég ekki heyrt að standa til. Sko. Ef það verða skattahækkanir þá... beinast, munu þær beinast að venjulega. Já, það munu beinast að þau sem eiga minnst. Mér finnst það bara mjög ólíklegt að verða öðruvísi. Já, ég meina, þú veist, mér langar bara til að grípa þetta aðeins á loftum með bótakerfið. Mm-hmm. Ég meina að bætur á Íslandi, það er innihald þess hugtaks er bara mjög neikvætt í augum bara almennings og stjórnvalda og er svona einhvern veginn ætla þeim sem bara eiga ekkert milli handana og er bara svona fátakastyrkur og meðan þetta eru bara svo eðlileg framlög í hugum bara landa sem við viljum bera eitthvað saman við að þar eru barnabætur sjálfsæður og eðlileg hluti af því bara að halda út í fjölskyldu og búa til nýja borgara og það er svo bara mín von að venjulegt fólki í þessu landi sem ég held að tala um venjulegt fólki en það er bara til bara um fólk sem er að leggja það á sig að búa til nýja Íslendinga og skila þeim bara góðum einstaklingum múti þetta þjóðfélagi að þau fá bara eðlilegt framlega múti þetta sé ekki fátakar styrkur en já það er bara hluti af bara velferðarkerfinu þetta er bara hluti af því að vera samfélag tilfinningur á milli kynslóða að við ætlum að borgum skatta og við fáum barnabætur þegar við erum yngri og erum hérna alveg börn og svo þurfum við eldri og börnin að fara heiman að þá fáum við ekki og þarlandi er þetta bara jöfnun á milli kynslóða þetta er bara mjög klókt velferðarkerfi sem er búið að vera veikja fólki tækifæri til þess að taka hennar séreignarsparnað út og við þá sem að hafa hann að þá hérna það eru þetta verið að sleppa því þá að það verið að gefa skattaafslátt á hennar núna sem eru skatt ekki framtíðan þannig að þetta er alltaf tilfærsla. Já og líka bara hvað að setja einhvern veginn öll ekki enn sömu koruna. Húsnæði er ekkert gulltryggt alltaf. Ég meina við veitum þetta að það er flestir sem eru svo lánsamari að sem kaupa sér fasteigna að búa í henni og selja hana og koma út í plús. Svo sjáum við líka bara það að fólk getur orðið fyrir því að það bara brennu ofan af því að það kom ykkur mikla sem gerð samlega eðalegur þetta húsnað og hvað setur það fólk upp með? Já, við erum hendur ekkert alveg ókunnum kollsteipum hérna algjörum. Fyrir utan það, þannig að þetta er eitthvað sem mér finnst mjög... Svo í svona ástandi að þá geta náttúrulega lánin hækka líka meira en verðmæti húsnæðisins. Ég er hérna því að við vorum að ræða þetta, þá var kona sem sendi mig bara í morgun og ég bara kíkti að mennum voru að tala á húnum með lána tvö yfirlit af greiðslum, annars er óvertrýtt lán, hún tekur þetta í febrúar 2021 fyrir 2,5 ári og fyrst var afborgunin af láninu 82.000. Hvað er lánið hátt? Það var 21,5 sem tekur. Það borgar hún á mánuði 82.000 og til þess að geta brúa það. Núna síðast var rökkunni bara 187.000. Þannig að við komum auka 100 skall sem að fyrir svona venjulegt fólk sko það bara ræður ekkert við það. Því að þú þarf að vinna... Þannig að hún er með breytilega vexti þá óverður. Já, hún er... Nei, þetta er ná ekki að breyta þessu. Þetta er bara jöfn hækkun. Sem er, jú, kannski er þetta breytileg. Svo er hún með annað, svo lítið lán hefur tekið verðtrýtt lán, sem er miklu læri uppað, 4,6 miljónir. En þá ser maður að sko, uppaðin hækka bara svona í takt við verðbólguna, en það sem hún er að borga inn á höfustólin, sko, fellur mjög hratt, þannig að hún er ekki að borga neitt inn á höfustólin. Þannig að þeir sem eru með verðtrýðu lánin í þessu ástandi, að valkostur þeirra er það að þeir eru bara alltaf eins og hamstrar á hjólinu, en þeir eignast ekki neitt, sko. Það er valkosturinn á móti. Og svo hefði neyðast til að selja í þessu ferli og meðan að verðið látt að þá tapaði líka öllu. Það er... Já, þetta er skelfilegt ástand. Þetta viðst mér vera að... Svona... Eins og leigjendur, þeir tapa náttúrulega. Þeir eru að borga sko meira heldur en að meiri greiðslubyrði, húsnæðiskostnaður hjá leigjendum heldur en þeir sem eru að kaupa. En þeir bara borga einhverjum sem er að ávaxta á húsnæðiseklunni sem er inn úti. Það var eitt hugrakk aðgerð fyrir ríkisstjórnina að koma á leigubremsu. Já. Það væri sannlega framlag. Sjálfstæðismenn hafa staðið gegn inn í ástandið. Ókeypis fyrir Bjarna. Það er ekki útgjöld fyrir ríkisjóðs. Nei, eins og ég segi, þetta er bara ókeypis hugmyndur á mér. Nei, við í samfélkingunum höfum að tala fyrir þessu. Það er mjög nærtæk aðgerða á sér Ellen Tvördami og er bara krefst bara í mitt, eins og ég segi, hugrekkisk að hvort þeim sem eru hagsmuna aðlega í þessu. Og leigjandasamtökin hafa verið að leggja fram
það verður hérna, hann ætlar að koma með messu hérna eftir, hann Guðmundur Hrafn. Kannski kemur hann inn á leigabrefs. En sjálfstæðismenn hafa lagst mjög hast gegn þessu. En það verður mjög merkilegt að sjá þetta fjárlega frumvarp og hvað það aðgerða á að grípa til. Við sáum stöðuna á þessum leigumarkaði, svona, það er svörtustöðu, fólki sem bjó í kolageymslunni. Og meðan er sko maður sem leigir kolageymsluna fyrir ykkur 10.000 á mánuði, bara í listi, siglingu einhvers þar út í heimi, gjössamla áhyggjulaus. Og þetta er alveg grátlegt dæmi. Ég veit ekki, sko, kannski eru fleiri svona tilfelli til. Þetta var stóðum því samfélaginu. Já, ég meina, sjáðu líka bara dæmi með hérna, heimavilli og hérna, matafjölskylduna. Það kemur ljós að þeirra hérna, markfaldhækaleiguna hjá þessari konu þarna, suðum sjó. Á sama tíma, og þetta er að gerast, þá er öll fjölskyldan fyrir dómi í landsrétti Það sem er verið að vinda ofan af sko, skatta undanskota skími, ef við má sletta, sem er sko, orðið, sem á sér orðið 30 ára sögu hjá þessari fjölskyldu. Þetta er önnur tilraunin þeirra til þess að skjóta sköttum undan með einhverju aflandstriksi og einhverju dóti. Þetta er að gerast á sama tíma, sko. En hvað með meðgjöfuna sem þið fengu frá Kópavogsbæ? Meðgjöfuna sem fengu frá, hvað með meðgjöfuna sem þið fá frá sko, íslenskum neytendum í hérna, með öllu sem þið hafa fengið? Og nota bene, það verið að dæma, og það er ekki verið að dæma þau, heldur eru þau að fara í málu við ríkið, vegna þess að ríkið var að vinda ofan að þessum skatta undanskotuðin í annað skipti, en það tókst ekki betur en svo að það var bara undið ofan að þeim og þau eru ekki sem notin borga sekt fyrir það. Og einhvern veginn, og svo hefur við einhvern veginn að hafa einhvern skilning á því að þetta séu aðilandir sem eigi að halda uppi einhverjum frjálsum leigumarkaði á Íslandi. Vistu, við erum náttúrulega... Þetta er markaðari sem á leysa vandan. Ég veit að ljóta að segja það. Ísland er náttúrulega verða einhvers konar sko, ljansveldi. Það sem að við erum öll svona meirið að minna bara saman í kólakellaranum. En samt alltaf hálglund, þú veist, hæliði samt í því aðeins, þú veist, að því að allir þessi karakterar sem eru með hérna, þeir eru samt alltaf eitthvað hálglataði gæjar. Við erum enga topp, almennlega, þeir eru alltaf eitthvað, og ég veit að það ljótt að segja svona, en ég held sko stundum að við séum að, hérna, ég heyrði daginn haft þetta manni sem var að vinna hjá Alþjóða Gjaldeyrissjóðnum, sem var hérna þegar við vorum í prógraminu hjá Alþjóða Gjaldeyrissjóðnum, og þetta var svo, og þetta opnaði einhvern veginn, þetta var alveg rétt sem hann sagði sko að Ísland er ríkt af gríðalegum auðum og er ótrúlega heppið og Íslendingar eru mjög heppnir. Landið er rosalega ríkt og velstætt þrátt fyrir þjóðina sem bíðar en ekki vegna þjóðarinnar sem býðar. Og ég held að það sé alveg rétt hjá honum. Sko. En við erum samt sem áður, sko, okkar auðæfi eru í rauninni að glatast. Því að við erum með sem sagt alveg ofboðslega veikburðast sveitafélög, svona mjög veikburðast stjórnsýsluhenningar og smátt og smátt er verið að sko drenera út öll auðæfi sem að þjóðin á sameiginlega í gegnum til dæmis þessar stjórnsýsluhenningar, sjá dæmi til dæmis í Ölfusi, þar sem að það er seld jörð fyrir 100 miljónir á kúluláni 2006 og svo er hún seld fyrir sko meira en þarna miljardatug núna, öll vatnsréttindi sem fylgja þessari jörð af heitu og köldu vatni. Sama dæmi hefði geta gerst á Snæfellsnesi, þar var bara í raun tilviljun sem kom í veg fyrir það að sveitarstjórnin þar gat ekki selt frá sér öll vatnsréttindin til eitthvað seiks. Ég meina það er sjáiði hálendið. Nú er verið að þarna notfæra sér þessar veiku stjórnsýslueiningar til þess að fara í stórfellda uppbyggingu á hálendinu sem hefur svona verið fyrir utan. Við höfum verið nokkurn veginn sammála að hafa hálendið, að þessi ósnæstu víðerni að þau fengja verið í friði. Nú eru í þarna krafti þess að þessi sveitafélög standi ekki lappirnar í neinu og þetta voru þess sömu sveitafélögin og stóðu gegn hálendisþjóðgarði. Að nú er verið að fara í sagt, stórfelda uppbyggingu í Kerlingafjöllum, í Þjórsárdal, það eru bláa lónið er búin að kaupa þarna eignir á hálendinu og ætlar í mikla framkvæmdir eins og bara þarna raunegjar. Þetta er allt saman, við erum að fara að sjá alveg sko algjörlega breytta sviðsmyndar. Það eru öll auðæfi, það er vatn, það eru ósnortin víðerni, það er orka
og þarna og svo það fiskurinn í sjónum og laxeldi og laxeldið og í öllu þessu þá hafa sveitafélögin sem veikar og spiltar stjórnsýslueiningar leikið sko þarna stórt hlutverk. Þetta er mjög áhugavert þróun og þetta eru sömu sveitafélögin og eru með sko miklaða grunnskóla og þarna fúna innviði og þarna og þau eru að selja þetta fyrir slik og þetta er sko sameign þjóðarinnar. Þetta er þjóðar auðurinn okkar og við erum að naga undan okkur lappirnar. Sem skilir eftir í sko, fjársveltu sveitafélögum sem að neyðast til að gera eitthvað svona til þess að bjarga sér. Líka með því hvernig þeir eru að selja lóðir á einhver uppbóði og sprengja þau upp sem að náttúrulega kaupendurnir og leigendurnir til langra framtíma þurfa svo að borga tilbaka. Þetta er að ástæðan er að sveitafélögin þurfa bara að vera að selja frá sér eignir vegna þess að þau er ekki, sko, hvað heitir þetta, sjálfbær. Þetta er ekki sjálfbær rekstur. Og svo eru sveitafélögin sko þarna búin að selja einhverjum auðmönnum sko skipulagsvald þarna miðbærinn á Selfossi það er einhver stórkostleg uppbygging líka í Hornafirði þetta er bara óþolandi þróun og það er bara að vera bara koma bara fram mútur Já og svo látum við það koma okkur og svo mikið óvart alltaf Nei já þegar við sjáum Já en þegar við sjáum það vegna þess að það er aldrei neinn að skoða það er aldrei neinn að rannsaka Já já og auðvitað eru mútur í svona það eru stórkostlegir hagsmunir á komi fyrir þarna og hvers vegna já, að því þeim var sagt að gera það það er til að ég man að þetta viðtali sem ég tók við ríkisendurskoðandi það sem að snerist mál það sem basically lá fyrir að það var ekki bara þannig að ákvarðanir hann var að skoða mál sem leit hann út á opinber stofnun að hafa verið að kaupa sem bara vörur af manni sem að var nátengdur þeim sem að stjórnaði innkaupunum niðurstaða ríkisendurskoðuna var sú að einkaupin hefði verið óhagstætt og ég spurði ríkisendurskoðanda það liggur alveg fyrir væntanlega hversu einkaupin voru óhagstætt það væntanlega vegna þess að það eru einhver tengslarn á milli þannig að okkur bendið ekki á það það er ekki okkar hlutverk að skoða það hver á þá að gera það það á engin að gera það og það er bara svo fyndið að það er nýbúið að vera stórt hitamál í Ástralíu hvort þetta stofna sérstaka spillingar rannsóknadeild, það er bara svona lögreglu sem sægir bara það að skoða þessa hluti. Ef eitthvað myndi mæla fyrir sig inn á Íslandi, hann er því púaði niður sem einhver svona hugmyndafræðingur, einhver samsæriskenninga og eitthvað, en minna, núna á síðustu tveimu vikum, það eru tvö dæmi mútur búin að koma upp núna á stuttum tíma. Það er þetta dæmi þannig á Selfossi og svo dæmi sem er í skýslunni og samkeppnis yfirvöldum það hvernig pappísmiðlarnum var mútað til þess að halda upp í verðinu og pappirnum fyrir fréttablaðið mokkan. Ég þekki Marjó. Það verðast allir þekki Marjó, en það verðist öllum koma rosalega mikið óvart að hann hafi hugsanlega verið eitthvað frekar effi. Ég þekki Marjó vegna þess að fyrstu viðskipti hans á Íslandi voru við fréttablaðið og ég gerði þau. Af því þá hafði sko bæði mokkin og DFF alltaf keift af norsku skó og við þurftum svo mikið pappir að þau voru að dreifa í hvert hús að ég gerði samning við Marjó og að ég hérna til þess að fá eitthvað mótvægi við og svo var norska krónan bara að olíu verið að hækkaði þá hækkaði pappirinn og þannig að ég hérna kynnti Íslendinga fyrir Marjó og hann hérna var með svo pappismiðlari og hann það tók hann alveg langan tíma og hann þurfti að vera með birðastöð hérna niður í höfn og eitthvað svona til þess að búa þetta til þannig að mín sök að Marjó er hann hefði komið hingað til lands og reynt að fá menn í viðskipti árum saman en sko notbenni en og þetta var alveg grundvallaratriði fyrir fréttablaðið að geta þá fært viðskiptin til Noregs eða gengið var svona og fært á milli eða bara til þess að við getum staðið samkennina við Morgunblaðið en sjáu þarna einhver framkvæmdastjóri í íslensku hérna skipafélagi sem mjög stórt á alþjóðavísu út í Bandaríkjunum hann er að senda tölvupósta til Íslands þar sem hann talar bara það að hann sé að borga gæjanum kickback við það bara þú veist og það er náttúrulega vegna þess að allstaðar hans þær í heiminum færi náttúrulega allar sírenur allstaðar og alltaf fullt og menn færi í fangelsi. Ég vil taka fram að þótti ég hef ekki samningi við Marjó sko, þá sagt, frásögninni þá var hann að svindla á mér sko. Ég var ekki að borga honum kickback. En líka eitt, við eigum ekki einu svona íslenska þýðingu fyrir orðið kickback. Við eigum bara eitt orðið við mútur, alveg sem að þó að séu margar tegundir til að þið, við út af hverju, að því það það á ekki við á Íslandi, Íslendingar halda það sko. Það var hérna, ég satt hérna réttarhöldin í hafskismálunu og þá var banna að tala mútur það var fyrirgreislu fé Já, akkurat Björg Guðmundsson sagði, hvað, þetta voru bara mútur þá var ney
Varandi múturnar og hvort það komið með óvart af því að hérna, maður er gamall og hérna, ég skrifa svona reglulega greinar sem eru hvar eru múturnar sem ég sé líkil spurning í íslensku stjórnmálum hvernig standi á því að íslensk stjórnmál snúist að því að fóðra hérna hagsmunina fáu og svíkja almenning að þá verður við að vita hvar eru múturnar því að ekki gerir það fólk þetta bara að því að svo vitlust Ég heldur endar að það gerir það stundum líka ég held að íslenskir stjórnmálum séu líka Heimildin birti. Það komið samt óvart myndi sem heimildin birti. Það sem gæin sem ætlaði að múta var með múturnar eru á skjá og lét þann sem átt að múta taka mynda sig. Leifðu honum að taka mynda þig. Einfallega vegna þess. Hann hélt að þeir væru inn í vinir og hann væri inn í, þú veist, vinahópnum. Þeir væru með samskona vinaband. Þess vegna leiðan og það náttúrulega og það sýnir ekki hérna og þegar menn segja hver myndi láta að taka mynd af sér ef hann væri akkurat sá sem að gera svona á Íslandi vegna þess að þar hefur þetta allt verið þar eru, þú veist, britsklúbarnir og hérna allt saman þetta er allt saman lokaðir hópar af einhverjum svona kallaköllum í einhverjum hérna prímalóttúlpum sem að hérna þú veist, hittast og ráða ráðum sínum og þeim finnst þeir ekkit vera þú veist, þeir eru ekki að múta því þeir eru ekki með hneftin og miðja bringu og með gullkeðju og brefpóka skilur. Þá eru þeir ekki að múta og svo erum stjórnmálamenn sem að halda þeir fram bara hiksta laust að það gildi einhvern veginn allt önnur lögmál á Íslandi heldur en annars staðar Dagbjörn, er þetta eitt af stóru verkefnum í stjórnmálunum að vinna á spillingu íslensku samfélagi? Ég meina, já, ég endur tegum bara, ef ekki stjórnmálina þá hverra, ég meina, en sko, það þarf þá bara að skapast einhver þjóðar sátt um það að það eigi að gera það. Ég held að það sé nefnilega akkurat máli. Og það verður bara að vera, verða til einhver svona reiði sem svona, veitir okkur í stjórnmálinum eldsneiti til þess að vinna öllu afli og að það hérna er þá líka hlutur fjölmiðla að halda þessu á lofti og láta ekki bara gleymast sko ég hef fyrst þér nefnið sko stjórnmálin og svona sporslur ég misti að kekpa kannski svona sporsla kannski ágæti svo orði en sko mér bara svona hreis hugur þegar við heyri til dæmis bara fjármálur að það að tala það að það þurfa að breyta einhvern veginn laga umhverfni kringum það hvernig við heldum út í stjórnmálflokka og fjármögnum þá talar það að það er bara taka til dæmis ríkisstyrki af sem var bara eitthvað sem skapaðist mikil sátt 2006-07 þegar þessu var komið á minni með og láta þess að stjórnmálflokka bara fjármagnir sig alfarið á hérna framlegum utan komandi aðala það þetta hérna myndi fela í sig mikla afturför að mínum mati en ég held að sé engir stafning fyrir því en ég bara er hann að stinga upp á þessu ber þetta okkur á að skilja þetta þannig að sjálfstæðisflokkur sé þá búin að klára endurgreiða FL-grúpu á Landsbankanum þar sem hann Ég veit ekki hvernig fjármálaráðherra sér þetta fyrir sér en þetta hefur auðvitað verið nefnt hann er auðvitað sjósælista í sérstaklega í því samhengi Og það er rosa við töðum. Ég skulum taka það fram hérna vegna þess að sósíalista lístu yfir fyrir kostingar að ef við fikkjum styrk, þá myndum við láta helmingin fara í það sem heitir Vorstjarnan, sem meðal annars er styrkt leigjendasamtökin og kollega, og hins vegar í fjölmiðlunum að byggja upp samstöðuna. Þannig að við setjum hérna inn í sko ríkisstyrk, sem aðstóð okkur við það. Þetta er eitthvað svona 12 miljónir á ári sem að samstöðun fær með þessum hætti. Morgunblaði hins vegar held ég að fá eitthvað 80 frá sama Bjarna sko til þess að örfa lífræði á Íslandi Bjarna þykir mjög vont að sósíalistaflokkurinn sé að fá hennar styrk sem að næri ekki sko. Sem endur nú til þess að það sé nú mjög mikil þarf fyrir samstöðunar endar Endur Ég held að fara í tegur hún að því að við gerum eitthvað við penningin sko. Ef við myndum eyða penningunum ég hafa reisastóra myndir af Bjarna Ben og segja eitthvað traust efnaðastjórn Hérna, við ætlum að þakka ykkur fyrir komuna Býtu, ætliði ekki að tala um stjórnmál vetranis? Nákvæmlega Þið fóruðu ekki inn á það? Nei, við fórum alltaf út úr þeim aftur Nei, það er alltaf leið, mínu vegna Við Þóra mín, hvað viltu segja? Hér eru margir vanir þáttastjórnundur Nei, Nei, ég bara ég held að við ætlum kannski velta upp þarna Það er hérna bladinu Við erum með þarna ríkisstjórn sem er nánast á brauðfótum og það er allt upp í loft á alþingi það eru kjarasamninga framundan og verðbólgan er í hæstu hæðum þannig að maður náttúrulega velti fyrir sér hvernig þessi þarna þingvetur verði hvort að ríkisstjórnin haldi og þarna
já, ég myndi segja að þetta yrði, það yrði mörg, að efnastjórnin verður náttúrulega stóra máli núna, við erum með þarna nýjan formann sem að raka til sín fylgi, en það hefur sjálfsir ekkit reynt á hana í, á þessum velli. Sko, Kristrún hefur verið mjög klók í því að hún hefur ekki verið að tjá sig þessa svona, þarna útlendingamál mikið, hún hefur ekki verið að tjá sig kvalveiðar og svona, hún hefur haldið, hún hefur passað upp á að tjá sig bara ákveðna hluti. Núna hún búin að missa sko Helgubölu sem að var svona þarna í ákveðnu svona gagg hlutverki. Hún fengið dagbjörst í það. Já, en við skulum sjá, dagbjörst væntanlega, ég veit ekki hvort að hún ætlar að fara inn í það hlutverk, en Helga Vala var sem sagt í þessu hlutverki að hafa ofsalega sterkar skoðanir á þessu litlu málum, þar sem almenningsaldi getur brugðið til beggja vona. Ég meina það er eins og útlendingamálin og það er eins og hvalveiðimálin og svona. Þannig að nú er þetta hún farið. Þetta er rosa mikið sagt, sko, en betur er að gá þá. Ég verður formaður bara tjáð sig þessi mál á einhvern tímapunkti. Hún er, lætur einhvern veginn bara samt, samfélag lætur samt eins og þegar bara þunnu ljóði. Bara, það er farið bara ekki stefnum flokk. Ég held að þetta sé bara mjög klókt útspil, en það sem gerist núna, það er að hún mun sem sagt neyðast til þess að fara tjá sig meir þetta og það mun reyna meira á Kristrún að hún fara sína á spilin. Og það mun mentalega sko reyfa líka meira við fylginu hjá samfylkingunni, annarkvort í mínus eða plús, það verður svona þarna, nú förum við að sjá, því að það er svo ofboðslega mikil polarisering í þjóðfélaginu. Útlendingamálin og innflytjendamálin eru til dæmis sko eitruð, af því að það er svo mikil polarisering. Og það er bara, þú veist, fyrir þarna nýjan formann sem að er svo með þessar gríðalegu vinsældin, nú finnst mér Kristrún hún mjög flott, ég viðurkenni það alveg, og mér finnst henni hafa tekist vel upp með þetta, að þá verður rosalega mikil sko prófraun að tala inn í þetta. Að fara, sko, nú fer þarna stjórnararstaðan að koma með allskeins þingmanna frum vörpt í raunni til að girða niður stjórnina, eins og í kvalamálinu, nú kemur örgla fram frumvarpum bann við kvalveðum til þess að Vinstri græn neyðist til þess að þarna greiða atkvæði gegn því og gera sjálfsig alveg ótrúlega hlægileg og þarna það mun koma fleiri þannig mál og það mun reyna á þessa umræðu. Og útlendingamálin eru nú eitt sem að þarna sýnir þetta sérkennilega viðhorf til sko sveitafélagana sem að geta ekki rekið grunnskóla og leikskóla og eru gjörsanlega á kvínandi kúpunni. En ríkistjórnin ákvað að setja sko alla hælisleitendur út á götu eftir 30 daga og þykjast núna þegar það var upp í neyðarástand að þarna þá þykjast þeir hafa ætlað að vísa þessu á sveitafélögin. Ég með þetta var rætt í vetur. Ég meina við rættum þetta, þetta bara mjög mikið í vetur. Ég var inn á þinginu þegar hérna Já, ég meina þeir voru marg verið við. Og þetta var þetta bara rauði þráðurinn í því sem við í samfélkingunni bentum öll notabenni, öll á það við töluðum einu máli í þessu ömurlega máli, þessum breytingum sem var bara, voru matreitar ofan í hérna, ofan í þingheim sem voru bara næstum því bara skrifaðar að vilja bara meina af hálfu útlendingastofnunar til þess að svona leysa úr þeim hnútum sem myndast þegar farið er að þeim lögum sem voru þar til fyrir. Það var ítrekað bent á það að sveitafélögin myndu koma til með að setja uppi með svarta pétur í þessu máli. Sko, félagsmála... Það er ljótt að segja svarta pétur bara, nei, jú, nei, ég er að tala um það að það var innbyrðis það var innbyrðis og bara þversögn nefnir að félagsmála þarf að segja þú veist, dómsmála þarf að segja sveitafélögin myndu sjá um þetta félagsmála þarf að segja nei og þú veist, þetta var bara samþykkt með mál gífulega með þetta. Ég meina, það má bara alveg tala hlutina eins og er. Það var ekki bara það, það var áður að betta, þetta bara reynslan úr sko löndunum í kringum okkur. Það er þetta svo. Það var það að tala við sveitafélögin, þetta bara kom teimi í opnum. Já, ég meina, fyrst þú tala það, það færi þá leið að byggja sko þarna flóttamannabúðir eða fangelsi eins og til dæmis núverandi dómsmálaráðherra svona búðum árum saman þegar það ætti til dæmis að vera bara að læra eða byrja lífið, þá er það í sko einhverjum þarna lokuðum geymslum af því að þessi lönd ráði ekki við að taka vandanum. Já, því það fór dagar og dagar að nuppi, það er reynslan það er svo Danmörku og hérna að þetta er náttúrulega sko... Og fólk er lokað inni að þess að hafa gert neitt af sér. Já, já, sem eitthvað í prinsipinu er þetta náttúrulega bara galið en það sem er náttúrulega ljótt við þessa umræður að hún vinnist einhvern veginn þegar hún byrjar og verður svona, svona mainstream að einhvern veginn svona síðustu tveimur árum að hún verðist einhvern veginn vera ná í gegn því að þið sjáuði að það bara kemur á skoðanakönnun og það er bara meiri hluti fólks hefur bara allir einu áhyggjur af innflytjendum en svo að þú fyrir að tala við þetta fólk eins og hefur við gert á
til dæmis varðandi þessar óbúslu áhyggjur sem verið að viðra í Keflavík og hérna og Reykjanesbæ varandi flóttamenn þar sem að vissulega reyndi á en að hluta til vegna þess að það kom ekki stuðningur frá ríkinu til þess að aðstoða þar við að það voru alls konar sögur og svona þvæla sem að óðu uppi sem að kom svo í ljósa þegar að þú fórst einhvern veginn að grafaði eftir því að það þekkti það einhvern veginn enginn að einn raun þetta var bara orðið eitthvað svona og það kristallaðist í því að það var einhver aftur kall í prímalóttúlpu sem að var rosa reiður yfir því að veri fólk að lappa fram hjá að lappa götuna sem eru öðru svo lítinn heldur en hann ógn af því Já, bara við það hafa það þegar það var að fara í strætó nálægt honum en aftur við, þú veist, þetta hefur haft þau áhrif að meiri hluti fólks að minnst okkur stíðið sem könnum virðist allt í henni vera farin að hafa rosa óbúslega miklar áhyggjur af þessu og það er bara Umræðan hefur haft þau áhrif líka út af samfélagsmiðlum að því að bara það að þetta komi upp að þá rotta allir þarna vitlýsingarnir sér saman og úrverður sko alveg þarna hróðaleg þarna kröfu ganga brjálaðinga sem að láta eins og þetta sé sko og það er formaður sjálfstæðarflokksins sem að er að reka þessu umræðu Já, sko, dómsmálar á þeirra kemur þetta ég verð nú að segja Guðrúnu Hafsteins til hrós að mér finnst hún hafa bara orðað það sem að sko stjórnvöld eða sem sagt þarna sjálfstæðisráðherrarnir virðast vera að hugsa og ég meina hún kemur fram og hún er greinilega að reyna að marka sér pláss sem einhvers konar nei, hún kann ekki að ljúga, hún gerir það hún er svona svo Sigríður Andersen ég kann að meta að þau segir hreint út hvað þau sé að hugsa þannig að það sé hægt að svara því. Vegna þess að þessar svona lígar og þessi hálsanleikur sem að veður upp í þessu málaflokki er mjög hættulegur. Ég held að það sé betra að við getum þá tekist á ég meina nú er verið að undirbúa þetta hryllilega fangelsi, við skulum takast á það. Hvað er á það að vera? Ég veit ekki, þetta er bara eitthvað, mér er sagt að það sé verið að undirbúa þetta frumvarp, ég veit ekki meir. Er ekki eðlilega að þetta sé í hérna Falun Gong búðunum hérna? Í gúlakinu, njárvíska gúlakinu. Það var í grunnskóla njárvíkur, það var nú kannski vandalega að reka grunnskóla þannig að maður sé loka vegna mikil. Mér skist þessu erfitt að reka grunnskóla hérna á... Það var einu rökum, þetta var bara ekki hægt að haldi út inn í grunnþjónustu lengur. Þá gætla menn fóru að tala við bæjarstjónu sem kannaðist ekkit að það væri rétt og vissulega væri þetta svolítið kannski þungt og allt það. En, en hvernig dettur mönnum í hug líka sko, að fela sveitafélugunum þetta án þess að það sé neinn meðgjöf? Það er ekki hægt að líka að taka svona ákvörðunum að taka við til dæmis svona mörgum flóttamönnum frá Úkraínu nema að gera það sérstakar áætlanir í skólamálum og svona þú ert að taka móti fyllt af börnum. Já, sama sem að gestu við eins og vel. Það er allir búin að gleyma því hvernig það kom til. Sömu menn einhvern veginn og láta núna eins og það. Hérna hafði verið settur upp einhver svona ferðaskrifstofa, það er sama fólki og hvað til þess og samþýtti hundar mat, en það bara er ekki mati. Já, vera svo kvarti við því að vilja fá sér aftur á diskinu, þú hefur búið að vera í 12 tíma. Sko. Sökin er bara ríkistjórnarinn er þetta algjörniðurlang fyrir hana, ég vil bara taka svo stert til orða, það er hægt að gera mjög góður áallanir þessu málflokki ef viljinn er fyrir hendi. Og það er alveg bara alveg morgunljóst og það er engin vilji til þess að stilla upp bara einhverjum sviðsmyndum sem bara fela í sig bara viðunandi móttöku á bara þeim hópum sem við getum tekið á móti í okkar litla samfélagi og hafa eitthvað skonar, ég myndi vilja sjá eitthvað svona stigmagnum að þeim fjölda sem við síðan tökum við með að við hérna bara þær skildur sem við höfum undirgengist. Þetta er eins og bara eitthvað tómt hjóm í erum stjórnvalda. Við þurfum alltaf að koma okkur saman hvað við ætlum að taka móti mörg. Hvernig við ætlum að gera það? Það er bara mjög vel. Það er ekkert að býður fólk ekkert í röðum eftir að koma til Ísland. Sko. Það er náttúrulega stóra málum. Nei, það er samt þannig ástandi helgi og það er að vaksa í heiminum að flóttamannaströmmurinn er að aukast. Að sjálfsögðu, Nei, það er samt sem áður, ég meina það var til dæmis með þarna átökunum í Úkraínu, flestir taka það að sér, við tökum sérstaklega veinu þú vela út af einhverju glóruleysi í varöll, en þar fyrir utan þá er ekki sérstök aukning í ásóknu, en að hælisleita þetta til Íslands. Nei, en það kemur til með að aukast bara af ekkit endilega til Íslands, en þessi flóttamanna straumur í heiminum er að aukast til dæmis út af þarna, út af bara línum jarðar og það eru svo margar ástæður fyrir því að þetta verður eitthvað sem maður þarf að taka á í framtíðinni. Þeir við erum að halda áfram með þetta síðan, við erum að tala saman í klukkutíma 40 mínútur er orðna 60 ég þakka ykkur ég þakka kunnum að vera komin að og Gunnar Smári, þú ætlar að
Já, heyrðu, afkynna þáttinn. Já, hérna á eftir að þá erum við með smá tilrauna því að það hefur ekki alltaf gengið vel að vera með svona pistla í sjónvarpi en við fengum hann Guðmund Hrafn Arngrímsson sem er formaður leigjenda samtakanna til þess að gera tilraun til þess. Við erum svona að reyna að byggja samstöðuna upp sem vettvang fyrir svona skoðanagreinar og pistla. En áður en ég skipti yfir að þá verði að því að samstöðin hún er rekin svona eins og amerísk kristnibóðstöð. Við berum hérna út fagnarerindið og höldum hérna efni og svo suðum við svolítið að fólk hjálpa okkur við að byggja upp. Þið geti gert það með því að fara inn á samstöðin.is og gerst áskrifendur á samstöðinni, það kostar bara 2000 kall á mánuði. Og það er mikil aukning búin að vera svona undanfarna daga og við erum mjög bjassin hérna. En ef allir leggja lítið til að þá getum við mögulega byggt samstöðun upp að verða að mjög öflugum og sterkum fjölmenni. Hvetur ykkur til að skoða það. En hérna kemur Guðmundur Hrafn Arngrímsson og hann ætlar að fara með eldmessu.